Dwi wastad 'di edrych mlaen i 'Dolig. Mae'n dechrau gyda'r miwsig bob tro, y plant yn ailadrodd eu geiriau am y sioe 'Dolig, yn canu top eu lleisiau am Santa'n dod rownd y gornel. Wedyn y sŵn o Mariah Carey yn treulio drwy'r tŷ, fel arfer gyda gweiddi Dad yn torri ar draws, yn cwyno fod e'n rhy gynnar am ganeuon Nadolig! Doedd dim byd i'w wneud wedyn ond aros, aros a breuddwydio. Yna bysa'r arogl o goginio, bisgedi llawn menyn a siwgr, gwin yn byblo yn y gegin, a'r aroma o siocled poeth a phopcorn wrth i bawb setlo lawr am movie night. Oedd 'na un 'Dolig lle roedd twrci sbesial chef Dad 'di llosgi yn y ffwrn, a fe 'di redeg allan yn yr ardd gyda'r pan yn fflamio yn ei ddwylo. Ond fel arfer, mae 'Dolig yn gyfnod o aroglau sy'n tynnu dŵr i'ch dannedd. Ac roedd tad-cu a mam-gu wastad yn llawn egni dros y Nadolig. Byse tad-cu yn rhedeg ar ôl Awen i dynnu'r wrapping paper oedd hi'n gwisgo fel nappy, a mam-gu yn dysgu Aled sut i rolio'r toes yn fflat i wneud dynion sinsir bach. Daeth newid, wrth gwrs. Cyn pen dim, roedd Aled allan gyda'i fêts ac Awen yn ei stafell gyda'r drws 'di cau. Roedd mam-gu a tad-cu yn dod draw llai ac yn cwmpo i gysgu cyn y Queen's Speech bob blwyddyn. Roedd Aled yn vegan nawr ac yn mynnu meat is murder, a dad yn gweithio shifts time and a half yn yr ysbyty ac yn dod adre ar ôl iddo dywyllu. Ond llwyddwn i gael 'Dolig da, blwyddyn ar ôl blwyddyn. Gyd oedd angen oedd pyjamas newydd a chitgan rhyw hen garol yn woblo ar piano, ac mewn chwinciad roedd pawb yn ifanc ac yn llawn egni eto. Mae 'Dolig yn wahanol eleni. 'Dolig yma, mae sŵn y newyddion wedi cymryd lle carolau. Mae corws o Ti'n gallu clywed fi? Sori, mae'r wifi 'ma'n crap! Yn drifftio trwy'r tŷ. Mae Dad yn dod adre'n hwyrach bob dydd a does neb wedi gweld Mam-gu am fisoedd. O'n i'n dechrau amau byse neb yn boddran gyda 'Dolig o gwbl. Ond dyma Mam yn dringo lan i'r atig a'i gwên yn goleuo'i hwyneb wrth iddi weld fi, y goeden, yn y cornel. Dyma Aled adre o Lundain o'r diwedd, yn siglo'r glaw off ei got ac yn stwffio'i fwgwd yn ei boced. Mae arogl hand sanitizer yn llenwi'r tŷ yn lle popcorn, ond maen nhw'n gwenu wrth gymryd fi allan o'r bocs. Maen nhw'n adrodd y stori o'r 'Dolig dysgodd Awen i gerdded ac roedd raid i Mam guddio bob addurniad ar fy hanner waelod i. Maen nhw'n cofio'r 'Dolig collon nhw'r cath, Jyst i ffeindio hi'n cysgu'n sownd o dan fy nghanghennau. Maen nhw'n cofio 'Dolig dwetha, yr un olaf cyn i Dad-cu ein gadael. Maen nhw'n dansio o fy nghwmpas gyda llathau o oleuadau lliwgar, yn dartio i fewn i osod eu hoff addurniadau. Ac er fod e'n glawio tu fas, er fod dim partis i fynd i, er bod ein byd wedi leihau, dwi'n gwylio gwên yn tyfu ar bob wyneb wrth i fy nheulu orffen addurno. Dwi'n gweld y pryder yn pylu o'u talcennau ac yn clywed Bing Crosby yn dechrau canu o'r diwedd. Gyda'r goleuadau arno, dwi'n edrych 'run peth ag oeddwn i pan oedd y plant yn fach. Ac er y bod y byd tu allan wedi newid, tu fewn i'n tŷ bach ni, mae adre dal yn adre. Mae 'Dolig dal yn 'Dolig.